Epara ye gwetaga abune yo muchumbe akobeka erami iga imogete kurwaka gendo gemba agaisaranso ase muchumba kore mepara agatenenere para ngo muchumba kore bare para bobe epare kobekwa erami ekeraye tenenera 3 days bono tokobori onye kabwato gweso yo gutenenere para ase kore mwa 3 days tabwato gweso yo gutenenera ntu tubekiro makarabati egasi yo MC yo ito James yo barondari noko na kubwati umuchumbe kurumaga asa akora magenderahe umuchumbe ntuntu bwati seginere umuchumbe ekero kurigere ne para erami egweta lakini bono rigere rigaiga aseri koria bwana to gutoremera buno MC na makombe to koremera bona amanya ko totabinko rigaro bochumbe iga korigyo bochumbe atara tokonya buna abantu bamwabo igotogoteba nga ntobwate eaki yo gokorerwa magenderero ekiagera ngwaka na tore taxi igo tugusaba magenderere pareye atoremere pareye ekiagera ni haki yetu eka ne binyoro binde ekenyoro eke nakiyoke getigarite magega bakoro cha abantu bakire kwimukia makombe kuremeka bireye abwistu akaremire kurukare twakagerete ngekera bona abambe bajakire ko choru gotiga tore kurema abagambe bakaira libageri akitari gotoinyore kiare bare na to gweti kigari kigwetie mechanga chi abantu bagaje emebere no ayigo tuwa yakera umuntu mintararire urupara abugujira lakini tukubuguri asenginju barateyo orunaga jetega iga mwaka 80 paka bona iga chitagekechiga igongenderete koleme para tisando jebunetoi tanya kondorera mabera ingosomia abana ne konda inge para endigere